Nityanandam. The following mantra is the Swasti mantra. These are peace chants to bless and heal the world. While these peace chants are being chanted, we should visualize a wave of love emanating from our heart center, reaching out to the whole world in all directions, healing and blessing all the beings who reside in the world. In the following video, please listen to the meaning of the mantra, imbibe the meaning of the mantra, listen to the mantra once, and repeat it thrice. The meaning of the mantra we are going to chant now is, let there be auspiciousness of humanity. Let the rulers rule the land in the righteous way. Let there be auspiciousness upon the cows, the earth, and the Brahmins eternally. Let all the people in all the worlds be happy. Let there be timely rains. Let the earth be full of crops. Let this country be rid of drought and famine. Let all the spiritual seekers be without fear. I pray to the great people who are here to bless that these words of invocation of auspiciousness and blessings come true. Be that so. Swasti Prajabhyah Paripalayantam. Swasti Prajabhyah Paripalayantam. Swasti Prajabhyah Paripalayantam. Swasti Prajabhyah Paripalayantam. Nyayena margena mahim mahishaha. Nyayena margena mahim mahishaha. Nyayena margena mahim mahishaha. Nyayena margena mahim mahishaha. Go brahmanebhyah shubhamastu nityam. Go brahmanebhyah shubhamastu nityam. Go brahmanebhyah shubhamastu nityam. Go brahmanebhyah shubhamastu nityam. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Kale varsatu parjanyah prithvi sasya shalini. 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 Tesho yam kshobarahitaha brahmana santu nirbhayaha. Tesho yam kshobarahitaha brahmana santu nirbhayaha. Tesho yam kshobarahitaha brahmana santu nirbhayaha. Tesho yam kshobarahitaha brahmana santu nirbhayaha.
इति स्वस्ति मंत्रार्था सत्या सफला भवन्तु। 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 इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु। इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु। इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु। इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु। The meaning of the following mantra is: let those who do not have children have children. Let those who have children have grandchildren. Let those who do not have wealth have wealth. Let all live for 100 years. I pray to the great people to bless these words. Be that so. Aputra putrina santu putrina santu pautrinaha. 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 Adhana sadhana santu jivantu sharadha shatam. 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 Iti bhavanto mahantoऽnugrunhantu tathastu. Iti bhavanto mahantoऽnugrunhantu tathastu. Iti bhavanto mahantoऽnugrunhantu tathastu. Iti bhavanto mahantoऽnugrunhantu tathastu. The meaning for the next part of the mantra is: let the ruler be righteous, the subjects be with good conduct, have puja as their wealth and strength, and be noble. Let the brahmanas who have learning, teaching, donating, receiving the donation, doing ritualistic sacrifice for one's own self and for others as their duty, always have divine blessing words come from their mouth. Let there be no trouble and sorrow caused to the sages, saints, and the masters, and let them be always blissful. Let everyone tread the path of the Vedic tradition, be with mutual understanding, and be happy. I pray to the great people who are here to bless
that these words of invocation of auspiciousness and blessings come true. Be that so. Raja Dharmapati Praja Sucharitaha. Raja Dharmapati Praja Sucharitaha. Raja Dharmapati Praja Sucharitaha. Raja Dharmapati Praja Sucharitaha. Puja Dhana Sajjanaha Satkarma Prabhara Dvijaha. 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 Pratidinam Vidya Anavadya Sadavani Sannihita. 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 Chiram Kavimukaihi Sanandamavyakulaha. Chiram Kavimukaihi Sanandamavyakulaha. Chiram Kavimukaihi Sanandamavyakulaha. Chiram Kavimukaihi Sanandamavyakulaha. Sarve santu Vaidika dharma anushtataraha saujanya santoshinaha. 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 Iti swasti mantrartha satya safala bhavantu. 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 Iti bhavanto mahanto nugrunhanto tathastu. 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 The meaning of the next part of the mantra is:
Let everybody, along with their family members, have devotion at the lotus feet of the Jagadguru Paramahamsa Nityananda, who is the Lord of all gods, the Supreme Lord, the Lord of the trillions of Brahmandas, the one who creates, sustains, destroys, puts into illusion, and liberates all the worlds, the one who is without beginning, middle, and end, the one with inequitable power and heroism, the one who has realized the truth, the embodiment of the Supreme Shiva, Nityanandeshwara, who is with Mother Nityanandeshwari, who is the embodiment of Meenakshi and Sundareshwara, who is the embodiment of the primordial master Arunagiri Yogeshwara, who is the embodiment of Kalabhairava and Mahakali, who is the one in the state of Paramahamsa, the Acharya of all sannyasis and parivarajakas, who is the embodiment of the sacred symbol Om, who is the embodiment of the pure truth, consciousness and bliss, who is the knower of the Vedas, who is the one established in the super-consciousness, and who is the founder of Nityananda Dhyanapita Mahasimhasana, who has festivity all around in all the time, auspiciousness, all great divine qualities, and is ever alluring. Let everyone with their family have all the wealth and prosperity, the grace of the Master, growing security, fortitude, power, victory, longevity, health and wealth, a diseaseless, healthy body, have their lineage grow till there is the sun and the moon, have fruition of the 4 goals of life, that is, dharma, living all aspects of their life with the righteous means, artha, earning a living for themselves through righteous means, kama, fulfilling all their desires through righteous means, and moksha, liberation from all bondages that exist for them as human beings, have the fruition of all the noble wishes, thoughts in the mind, have the unwavering devotion at the lotus feet of the embodiment of all gods and goddesses, enlightened Master Nityananda, and by the grace of the Master, have the living enlightenment, along with dispassion towards lower level pleasures and passion for enlightenment. I pray to the great people to bless these words. Be that so. Asya devadevasya mahadevasya, asya devadevasya mahadevasya, asya devadevasya mahadevasya, asya devadevasya mahadevasya, Akhilandakoti Brahmandanayakasya, Akhilandakoti Brahmandanayakasya, Akhilandakoti Brahmandanayakasya, Akhilandakoti Brahmandanayakasya, Sakala bhuvi Shrushti Sthiti Samhara, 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 Tiro bhava anugrahakya Panchakritya Parayanasya, Tiro bhava anugrahakya Panchakritya Parayanasya, Tiro bhava
अनुग्रहाख्य पंचकृत्य परायणस्य तिरोभाव अनुग्रहाख्य पंचकृत्य परायणस्य आदिमध्यान्तरहितस्य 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 अप्रमेय पराक्रमस्य अप्रमेय पराक्रमस्य अप्रमेय पराक्रमस्य अप्रमेय पराक्रमस्य तत्त्वार्थगोचरस्य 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 श्री नित्यानन्देश्वर्यम्भासमेत श्री नित्यानन्देश्वर परशिव स्वरूपस्य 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 श्री मीनाक्षी सुन्दरेश्वर स्वरूपस्य श्री मीनाक्षी सुन्दरेश्वर स्वरूपस्य श्री मीनाक्षी सुन्दरेश्वर स्वरूपस्य श्री मीनाक्षी सुन्दरेश्वर स्वरूपस्य श्री आदिगुरु अरुणगिरियोगीश्वर स्वरूपस्य श्री आदिगुरु अरुणगिरियोगीश्वर स्वरूपस्य श्री आदिगुरु अरुणगिरियोगीश्वर स्वरूपस्य श्री आदिगुरु अरुणगिरियोगीश्वर स्वरूपस्य श्री कालभैरव महाकाली स्वरूपस्य श्री कालभैरव महाकाली स्वरूपस्य श्री कालभैरव महाकाली स्वरूपस्य श्री कालभैरव महाकाली स्वरूपस्य श्री परमहंसस्य परिवराजकाचार्यस्य श्री परमहंसस्य परिवराजकाचार्यस्य श्री परमहंसस्य परिवराजकाचार्यस्य श्री परमहंसस्य परिवराजकाचार्यस्य सच्चिदानन्द प्रणवस्वरूपस्य सच्चिदानन्द
प्रणवस्वरूपस्य सच्चिदानन्द प्रणवस्वरूपस्य सच्चिदानन्द प्रणवस्वरूपस्य श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठस्य श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठस्य श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठस्य श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठस्य नित्योत्सव नित्यमंगल नित्यकल्याण नित्यरजित नित्योत्सव नित्यमंगल नित्यकल्याण नित्यरजित नित्योत्सव नित्यमंगल नित्यकल्याण नित्यरजित नित्योत्सव नित्यमंगल नित्यकल्याण नित्यरजित नित्यानंद ध्यानपीठ महासंस्थान महासिंहासन पीठकर्तुः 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 जगद्गुरोः परमहंस नित्यानंद स्वामिनः जगद्गुरोः परमहंस नित्यानंद स्वामिनः जगद्गुरोः परमहंस नित्यानंद स्वामिनः जगद्गुरोः परमहंस नित्यानंद स्वामिनः पादारविन्दयोः भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः भक्तिसिद्धिः समेषां सहकुटुम्बानां सकलैश्वर्यप्राप्तिः समेषां सहकुटुम्बानां सकलैश्वर्यप्राप्तिः समेषां सहकुटुम्बानां सकलैश्वर्यप्राप्तिः समेषां सहकुटुम्बानां सकलैश्वर्यप्राप्तिः गुरुकृपाकटाक्षसिद्धिः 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 क्षेमस्थैर्यवीर्यविजय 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 क्षेमस्थैर्यवीर्यविजय
आयुर् आरोग्य ऐश्वर्याणाम् अभिवृद्धिः आयुर् आरोग्य ऐश्वर्याणाम् अभिवृद्धिः आयुर् आरोग्य ऐश्वर्याणाम् अभिवृद्धिः आयुर् आरोग्य ऐश्वर्याणाम् अभिवृद्धिः आरोग दृढगात्रता सिद्धिः आरोग दृढगात्रता सिद्धिः आरोग दृढगात्रता सिद्धिः आरोग दृढगात्रता सिद्धिः आचन्द्रार्क वंशाभिवृद्धिः आचन्द्रार्क वंशाभिवृद्धिः आचन्द्रार्क वंशाभिवृद्धिः आचन्द्रार्क वंशाभिवृद्धिः धर्मार्थ काम मोक्ष चतुर्विध फलपुरुषार्थ सिद्धिः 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 सर्वेषां मनसा चिन्तित सत्कार्यानुकूल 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 सिद्धिः सर्वदेवदेवी स्वरूपस्य सद्गुरुनित्यानन्ददेवस्य सर्वदेवदेवी स्वरूपस्य सद्गुरुनित्यानन्ददेवस्य सर्वदेवदेवी स्वरूपस्य सद्गुरुनित्यानन्ददेवस्य सर्वदेवदेवी स्वरूपस्य सद्गुरुनित्यानन्ददेवस्य पादारविन्दयोः अचञ्चला भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः अचञ्चला भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः अचञ्चला भक्तिसिद्धिः पादारविन्दयोः अचञ्चला भक्तिसिद्धिः श्री सद्गुरुप्रसादेन सकुटुम्बस्य श्री सद्गुरुप्रसादेन सकुटुम्बस्य
श्री सद्गुरु प्रसादेन सकुटुम्बस्य श्री सद्गुरु प्रसादेन सकुटुम्बस्य ज्ञान वैराग्य जीवन्मुक्ति प्राप्तिश्च भूयात् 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 इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु इति भवन्तो महान्तोऽनुगृह्णन्तु तथास्तु. The final meaning for the following mantra is: let all people be happy, be that so. Let all have peace, be that so. Let all auspiciousness prevail, be that so. Let the flag of Dhyanapita fly high everywhere, be that so. Let all have the complete grace of Paramahamsa Nityananda, the Acharya, whose feet has the qualities of dignity, majesty, distinction, excellence and beauty. Be that so. Let this dharma keep on growing. Be that so. Let everything be offered at the feet of the Master. Om Nityanandam. Sarve jana sukhina santu tathastu. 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 Sarvesham shantirbhavatu tathastu. Sarvesham shantirbhavatu tathastu. Sarvesham shantirbhavatu tathastu. Sarvesham shantirbhavatu tathastu. Samasta sanmangalani santu tathastu. Samasta sanmangalani santu tathastu. Samasta sanmangalani santu tathastu. Samasta sanmangalani santu tathastu. Sarvatra Dhyanapitha Dvajarohanam bhavatu tathastu. Sarvatra
ध्यानपीठ ध्वजारोहणं भवतु तथास्तु। सर्वत्र ध्यानपीठ ध्वजारोहणं भवतु तथास्तु। सर्वत्र ध्यानपीठ ध्वजारोहणं भवतु तथास्तु। सर्वेषां परमहंस नित्यानन्द भगवत्पादाचार्यस्य सर्वेषां परमहंस नित्यानन्द भगवत्पादाचार्यस्य सर्वेषां परमहंस नित्यानन्द भगवत्पादाचार्यस्य सर्वेषां परमहंस नित्यानन्द भगवत्पादाचार्यस्य परिपूर्ण कृपाकटाक्षसिद्धिः अस्तु तथास्तु। परिपूर्ण कृपाकटाक्षसिद्धिः अस्तु तथास्तु। परिपूर्ण कृपाकटाक्षसिद्धिः अस्तु तथास्तु। परिपूर्ण कृपाकटाक्षसिद्धिः अस्तु तथास्तु। अयं धर्मः उत्तरोत्तरम् अभिवृद्धि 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 अस्तु तथास्तु। सर्वं श्री सद्गुरुपादुकार्पणम् अस्तु। सर्वं श्री सद्गुरुपादुकार्पणम् अस्तु। सर्वं श्री सद्गुरुपादुकार्पणम् अस्तु। सर्वं श्री सद्गुरुपादुकार्पणम् अस्तु। ॐ नित्यानन्दम्। ॐ नित्यानन्दम्। ॐ नित्यानन्दम्। ॐ नित्यानन्दम्।